우리 4강에서는 중직자의 길 얘기했습니다. En el anterior mensaje estuvimos hablando del camino de los líderes de la iglesia. 지난번 현장 강의에서는 중직자의 힘 Y la siguiente vez estuvimos hablando del poder de los líderes de la iglesia. 길, 힘 다 알지만은 중요한 게 오늘 겁니다. El camino, el poder son cosas que conocemos, pero lo importante es el día de hoy. 제가 처음에 영도에 들어가니까 지금처럼 된 게 아니고 막 바닷가에 거의 고기 말리고 또 우리 교인들은 해녀들이 있고 그렇더라고요. Entonces, cuando yo entré, no es la situación que tenemos ahora, sino pues era una situación que pues ellas pescaban, habían buceadoras 내가 y 세계복음화를 pescaban y hacían eso ahí nada más. 길은 하나밖에 없다. Sin embargo, para hacer la evangelización del mundo solamente había un camino. 모든 기도, 전도, 모든 것을 이로 바꾸었습니다. Entonces, toda la oración, todo el evangelismo y todo lo cambié por esto. 중직자의 삶. Es la vida de los líderes de la iglesia. 여기에서 여러분들은 모든 답을 다 낼 수 있습니다. Ustedes aquí pueden obtener todas las respuestas. 삶을 가지고 하는 데는 막을 수 없어요. Porque si lo hacen con la vida es algo imparable ya. ¿Es así o no? 그래서 여러분 삶이 이 축복 속에 있으면 누구도 막을 수 Por 없어요. eso, si sus vidas están dentro de esto, nada ni nadie los puede parar. Por eso quiere decir que ustedes deben de salvar la iglesia. 사람 말 듣지 말고 하나님 말씀 듣고 No escuchen las voces de las personas, escuchen la voz de Dios. 그냥 기도. Ni piensen ustedes mismos, simplemente oren y ya está. 몇년 해보면 역사. Si lo hacen varios años, 이걸 몇 se 년을 levantarán obras, pero no lo hacen por años. 삶이란 말의 키가 뭡니까? Ahora, ¿cuál es la llave esencial de la vida entonces? 예, 문제 딱 생기면 복음 아니에요. Pues cuando vienen problemas ya no tienen el Evangelio. 또 어려움 생기면 딴 거 하는 Y cuando tienen dificultades, pues hacen otras 이거 cosas. 그것도 다 축복인데 우리는 착각을 하는 거예요. Todo eso en verdad son bendiciones, pero lo malentendemos. 기억 꼭 하셔야 Por 돼요. eso deben de recordarlo sin 요셉이 falta. 어려움 당했을 때 복음 돼. Cuando tenía dificultades José, tenía el Evangelio. 내가 왜 노예를 해야 되느냐? ¿Por qué yo tengo que estar como esclavo? 이게 아닙니다. No era eso. 내가 왜 감옥 가야 되느냐? ¿Por qué yo he de ir a la prisión? No era eso tampoco. 최고의 기회를 만들어. Sino hizo la mejor 그 oportunidad. 삶을 말하는 겁니다. Y se refiere a esta vida. 주기자 한 명만 교회에서 응답받아도 되잖아요. Por eso, 그렇죠? con un líder de la iglesia que reciba respuestas está bien. 여러분이 아주 쉬운 겁니다. Por eso es algo muy simple. 하지 말고 No tengan incredulidad. 거의 안 되는 사람들은 중직자든 목사님 상관없이 안 되는 사람들 불신앙하고 Porque la mayoría de personas, tanto pastores como líderes de la iglesia, sea lo que sea, están en la incredulidad, están escuchando lo que las personas dicen 내 생각 가지고 있어요. y están atrapados en sus propios 내 pensamientos. 생각이 하나님 생각보다 낫겠습니까? ¿Mi pensamiento será más alto que el de Dios? 그래서 그런 겁니다. Por eso es. 아무 인격 상관없이 실력 상관없이 그래서 그래요. No importa ni el carácter ni las habilidades, es así. 많은 분들이 실력 가지고 하는데 그거는 세상에서 적당하게 밥 먹는 일을 말하는 것이고요. Muchas personas hablan de 이런 pues, 실력 가지고 tener las habilidades y talentos. Eso es para poder subsistir y comer en el mundo, pero no es suficiente con eso aquí. 그래서 오늘 먼저 알아야 될 거. Por eso lo que deben de conocer primero en el día de hoy, 이유를 먼저 알아야 돼요. han de conocer primero las razones. 왜 하나님께서 이걸 얘기했는가 말이에요. ¿Por qué Jesús habló de las 7 torres, itinerarios y señales de guía? 이것만 늘 기도하면 되는데 이유를 알고 Entonces siempre tenemos que orar por esto, pero hemos de conocer las razones del por qué. 지금 눈이 안 보이게 가정들도 가보면요. 아버지하고 아들하고 말하는 집 많습니다. 지옥입니다. Ahora en las familias, aunque no lo digan, hay muchos padres e hijos que no se hablan, es un infierno. 자, 부부하고 말 안 하는 사람들 많아요. Hay muchos matrimonios que tampoco se hablan. 그게 이제 복음이면 끝인데 복음 알 때는 망하는 거예요. En verdad el Evangelio lo es todo, pero no tienen el Evangelio bien. 이 땅에 재앙이 계속 오는 겁니다. En esta tierra por eso vienen constantemente los desastres. 이것만은 다른 사람이 해결 못해요. Esto es lo único que nadie más puede solucionar. 여러분 때문에 여러분 현장에 집에 재앙들이 무너지고요. 렘넌트들이 무너져요. Por ustedes, los desastres del campo y de los remanentes deben de derribarse por completo. 다른 걸로 안 되기 때문에 Como por otras cosas no funciona, es con esto nada más. 예수님이 직접 말씀하셨어요. Jesús mismo lo dijo. 전 세계 살릴 망대를
감람산에서 세워준 거예요. En el Monte de los Olivos levantó las torres para salvar el mundo entero. 그리고 여정까지 Y 얘기해요. les habló también de los itinerarios. 망대 중에 망대가 뭐냐? 하나님 나라로 했어요. ¿Cuál es la mayor torre? Es el reino de Dios. 그걸 가지고 여정을 가고 이정표를 Con eso 세우는 van por los itinerarios y las señales de guía se levantan con eso 거예요. también. 이유 알면 되는 겁니다. Con eso es suficiente. Tienen que saber las razones de por qué. 마음 탁 먹으세요. Por eso propongan esto en sus corazones. 6 동안만 말 안 하고 돌았더니 여리고 무너졌잖아요. Durante una semana estuvieron cerrando la boca y dando vueltas a Jericó y se derribó. 여리고 돌 때 한 얘기라니까요. Es lo que les dijo cuando estaban 절대 입을 열지. rodeando Jericó. No abran la boca en 입 열면 absoluto. 안 돼. No podían abrir las bocas. 입 열면 딴 소리 나고. Porque si abren la boca dicen otras cosas. 언약에 따라가라. Sigan el arca del pacto. 마지막 날에 함께 소리 Y 지르. el último día tienen que gritar 여리고 무너졌어요. y se derribó Jericó. 그래서 여러분들이 중위자분들이 이제 오늘부터 진짜 여러분은 응답 받으셔야 되니까 Por eso ustedes como líderes de la iglesia deben de recibir respuestas en verdad. 삶을 가지고 24해라. Con la vida hagan esto 24 horas. Así funciona. 그러면 이 답 나옵니다. Y entonces aparecerá esta respuesta. 중직자일 겁니다. Esto es lo de los líderes de la iglesia. 복음 Las 가진 24 horas, 5 horas y la 중직자의 eternidad. 축복 24. Las bendiciones de los líderes de la iglesia son 24 horas. Las respuestas son las 25 horas. 여러분이 남기는 작품 영원. Y la obra maestra que ustedes dejan 이게 답이에요. será eterno. Esa es la respuesta. 저는 확신이 있어요. 왜냐? 제가 봤거든요. Yo tengo la seguridad. ¿Por qué? Porque lo he visto. 저는 배경 뭐야 아무것도 없었거든요. Yo tampoco tenía ningún respaldo en sí. 신학교를 다니고 있는데 저보다 배경 안 좋은 사람이 없었어요. Entonces, estaba en el seminario y no había nadie que tuviera un peor respaldo que el mío. 저는 빚을 낸다, 빌린다 이런 걸 죽어도 못 합니다. 없으면 안 쓰는 겁니다. Yo no puedo pedir un préstamo, no puedo tener deudas. Si no tengo, no gasto y ya está. 내가 너무 어려워가지고요. 용돈 한 달에 1,000원을 못 썼어요. Entonces, no tenía dinero y era tan difícil que no podía ni gastar 그럼 어떻게 돼요? $1 al mes. ¿Qué hago entonces? 남에게 대접을 받으면 안 돼요. 왜냐 내가 대접 못 하니까. Entonces, no puedo ser invitado porque yo tampoco puedo invitar a nadie. 이상한 삶이지. Es una vida muy extraña, ¿verdad? 없으니까. No tenía nada. 그리고 내가 신학교를 다니는 동안 대학교 다니면 여행 한 번도 안 Y el tiempo que estuve en el seminario, pues ninguna vez fui de viaje 저는 de 그런 fin de 이유가 curso. 없어요. No tenía planificación. 너무 어려운 거예요. Porque era muy 저는 difícil. 오직 기도와 현장대와 Por eso solamente oré y entré en el campo y ya está. 이게 하나님 축복을 뒤바뀌어. Pero eso Dios lo cambió por bendiciones. 그래서 뭐 혹시 그래도 이제 내 형편을 아니까 신학교 다닐 때 유일하게 제가 조은택 목사건 얻어먹었어. Entonces, cuando estuve en el seminario, pues como me conocía a mí, el único que podía invitarme era el pastor Chontek. 뭐 제가 만나면 밥 사주거나 돈 줍니다. Ahora, cuando yo me encuentro con él, o le invito a comer o le doy dinero. 그 확신을 가지고 언제든지 다가와서 달라고. Y se ve que tiene seguridad de eso, porque siempre viene a pedirme dinero. 얼마 전에 문자가 와서 캡틴 100만 원만 도와주세요. Hace poco me dice un mensaje, capitán, ayúdame con 그렇게 $1,000. 300만 원 보내줬지. Y le envié 3.000. 그랬더니 감동입니다. 만수무강하옵소서. Me dijo, estoy agradecido. Dice, siempre hazlo así. 내가 옛날에 얻어먹은 게. Porque pues yo siempre era invitado por él antes. 제가 이 말 한 이유가 뭐냐? 없어도 ¿Cuál es la razón de hablar de esto? Pues que aunque no tenga, está bien. No sean engañados. 제발 좀 여러분 한 명이 응답받아야 교회도 살고 목사님 살고 다 살아요. Por favor, uno de ustedes tiene que recibir respuestas para que la iglesia, el pastor y todo se salve. 응답받으면 끝입니다. No hay razones. Si ustedes reciben respuestas, se acaba todo. ¿Es así o no? 아, 여러분이 응답받으면 교회 무슨 예산이 걱정돼요? 여러분이 응답받으면 Si ustedes reciben respuestas, ¿por qué se preocupan por el presupuesto de la iglesia? Si ustedes reciben respuestas, ¿es así o no? 무슨 후대가 걱정됩니까? 교회가 뭐 걱정됩니까? 여러분이 응답받으면 끝입니다. ¿Por qué se preocupan de las siguientes generaciones o de la iglesia? Si reciben respuestas, no hay nada por lo que preocuparse. 분명히 받으세요. Ciertamente recíbanlo. 그래 이것을 어떻게 합니까? ¿Y qué hacemos con esto? 그냥 하지 말고 No lo hagan sin más. 삼집중이라는 걸 알아들었죠. Han entendido lo que son las tres concentraciones, ¿verdad? 삶을 가지고 하라 이 말. Háganlo en la vida. 삶을 가지고 하는 이게 삼집중. Hacerlo en la vida, eso son las tres concentraciones en sí. 뭐 예를 든다면 제 같은 경우는 하루에 양치질 3번 이상은 하잖아요. Por ejemplo, yo 보통 사람들. mayormente me lavo las veces, 그 me 양치질 llamo 할 때는 제가요. la boca 3 veces al día. 스쿼트 자세로 딱 앉아갖고 합니다. Y cuando yo me lavo los dientes, estoy haciendo sentadillas. 양치질만 할 때 시간 하나도 안 들잖아요. Entonces, no cuesta tiempo para hacer eso. 마침 내 비행기 타고 갈 거거든요. Y yo ahora termino y tengo que ir en avión. 합니다. Yo siempre en el aeropuerto, pues 그냥 삶을 hago ejercicio. Pues en la vida lo voy haciendo poco a poco. 헬스 간다 뭐 저는 실천이 안 되더라고요. Ir al gimnasio, esto, lo otro. Yo no lo puedo poner en práctica.
헬스장 한번 가봤는데 실천이 안 돼. 돈 마르고 끊고 안 돼. Una vez fui al gimnasio y me apunté y pagué todo, pero no funcionaba, no podía ir. 쟤만 그런 줄 알았더만 신발 꽉 쌓여 있다. Pensaba que era yo solo, pero estaba lleno de zapatos que no usaba nadie. 뭔 신발이 많았길래 안 온다. Y pregunté, ¿qué es? Y no, es que me dijeron, no viene gente por 버릴 eso. 수도 없고. Y no pueden tirarlos porque son de ellos. 찾으면 줘야 되니까 신발만 가득 Porque si luego vienen a buscarlos, pues tienen que dárselos, pero está lleno de zapatillas ahí. 닮았구나. Y dije, ah, todos son así. 그럴 수밖에 없어요. No tiene más remedio. 우리는요. 이거 아니면 세계 정복 못. Porque si no es con esto, no podemos conquistar el mundo. 무조건 중직자들은 아침에 눈 딱 뜨면 이기도 하고. Por eso, incondicionalmente, los líderes de la iglesia, al abrir los ojos, oren por esto. 그러면 본부에서 오는 메시지하고 여러분 강단 설교하고 딱 맞아질 겁니다. Y el mensaje de la sede principal y el mensaje del púlpito de ustedes cuadrará perfectamente. 그러면 잘하고 있는 거예요. Y lo estarán haciendo bien. 그리고 여러분 주일 와서 예배 드릴 때 말씀이 내게 딱 답이 되고 힘이 돼야 됩니다. 그러면 정상적으로 하고 Y el 있어요. domingo, cuando vean la palabra, pues será algo que les dé respuestas. Estarán haciéndolo bien, eso es lo normal. 목사님의 설교에 의해서 교인이 큽니까? Por causa del sermón de los pastores, ¿los creyentes crecen? 그런 교회는 망해요. Esa iglesia fracasará. Es así. 여러분을 위해서 하나님이 목사님에게 메시지를 주시고 Por causa de ustedes, Dios le da el mensaje al pastor. 내 사촌은 아닌데 한 6촌쯤 되는 동생인데 좀 가난한 동네에서 중국집을 해요. Hay un primo lejano mío que en una región hace un restaurante de comida china. 이 친구는 3년 됐는데 3년 동안 늘 짜장면만 만들어요. Entonces, estuvo 3 años en ese restaurante y solamente puede cocinar una sopa de fideos. 왜냐? ¿Por qué? 팔보채 시키는 손님이 없어요. Porque no hay clientes que pidan platos especiales de comida. 그렇죠. ¿Es así o no? 손님이 시켜야 만드는 거예요. Si los clientes lo piden, lo puede cocinar. 여러분 중에 세계 복음을 축복할 사람이 있다면 하나님은 목사님에게 말씀을 주시고 Si dentro de ustedes hay personas que van a evangelizar el mundo, Dios dará la palabra al pastor. ¿Es así o no? No se preocupen. 삼집중이란 말은 여러분 삶 속에서 나오는데 조금 처음에는 아침에 일어나서 이기도 하세요. Las 3 concentraciones es esto, pues lo que tienen que hacer por las mañanas es levantarse y orar por esto un poco. 평생에 여러분 병 안 걸려야 됩니다. 아침에 일어나면 천천히 호흡을 의식하면서 기도될 정도로 Y 호흡. tampoco deben de enfermar por eso por las mañanas, respiren lenta y profundamente y háganlo juntamente con la 그렇게 oración. 하면 암 안 걸립니다. Y si hacen esto no tendrán cáncer 그리고 중요한 병 안 y 걸립니다. no caerán enfermos en gran manera. 그리고 밤 되면 또 그렇게 Y 하세요. por la noche vuelvan a hacerlo otra vez así. 이 기도하시면서 강단, 본부 말씀 떠오를 겁니다. 연결시켜. Orando con esto, les llegará 간단한 거예요. otra vez a la mente pues el mensaje del púlpito y de la sede principal. Es simple. 그러면 여러분의 삶 속에서 뭐가 보여요? Y en sus vidas podrán ver algo. 그게 삼집중이에요. Eso son las 3 concentraciones. 절대 놓치면 안 돼요. No pueden perderlo en absoluto. 목사님들은 말할 필요도 없어. 뭔 짓을 해도 괜찮아. 여러분이 이 속에 Y 계시다. no hace falta ni decirlo los pastores. Está bien lo que hagan. Hagan esto nada más. 목사님이 텔레비전다. 아닙니다. No, es que el pastor ve la televisión. No. 몰라서 그래요. 사모님도 몰라서. Es porque las esposas del pastor no lo saben bien. 텔레비 하루 종일 앉아 있어도 텔레비 보는 거 아닙니다. El pastor, aunque esté sentado, vea la televisión, no la está viendo nada más. 뭔가를 생각. Está pensando en algo. 어쩔 수 없이 텔레비 보기 그러면 하늘 쳐다보고 있을까? Pues ve la televisión. ¿Qué va a estar mirando el cielo o qué? 텔레비 보는 것처럼 보이지. Parece que ve la televisión, ¿verdad? 아닙니다. No. 그렇기 때문에 여러분들은 목사님 잘 몰라. Por eso es que ustedes no conocen bien a los pastores. 그 능력이 있다 없다 그거는 다른 얘기고요. 하나님의 계획 속에 사로잡혀 있는 게 목사. No es que tenga poder o no, que estén dentro del plan de Dios, atrapados ahí. Eso es ser pastor. Si no, no pueden ser pastores de verdad. 꼭 하세요. Háganlo sin falta. 예수님이 가르친 거. Es lo que Jesús enseñó. 딴 갈 필요 없어요. No hace falta hacer otras cosas. 그러면 어떻게 되느냐? ¿Qué pasará entonces? 여러분의 업, 학업, 산업에 분명히 플랫폼이 En sus 됩니다. profesiones, trabajos, estudios, negocios, ciertamente se levantan 그때부터 plataformas. 돈 되는. Desde ese momento ya ganarán dinero. ¿Es así o no? 그러면 다른 사람이 와서 빛을 보고 옵니다. Y otras personas al ver la luz vienen. 와요. Vienen. 파수망. Es la torre de 와서 guardia. 사람이 살아납니다. Vendrán y las personas se salvan por completo. Es la antena. 그걸 보고 잘 아시지만 여러분 이유를 알아요. Aunque lo saben bien ya, es esto. Tienen que conocer bien las razones. Las 3 configuraciones. 여러분 가는 곳마다 재앙이 무너집니다. En cada lugar donde ustedes van se levantan las obras de que los desastres 미국 대통령이 se derrumban. 감당 못하는 게 재앙입니다. Lo que 지금 미국에 no puede parar los desastres en Estados Unidos el presidente. Es un grave problema. 몇백 개 승려 총기 사고 나고. Entonces hay cientos de accidentes
con armas en las escuelas. 학생들 어떤 학교는 30%약 먹 Hay estudiantes que toman medicamentos al 30%. 심각합니다. Es grave la situación. 아시아에 제일 사는 나라 일본 정신병자 가득 차. Japón, que es el país que mejor vive en Asia, no pueden decirlo porque están avergonzados, pero están llenos de desastres. No tiene más remedio. 우상 숭배하지. Entonces 완전히 tienen ídolos, 하나님 떠난 복음 전혀 없어요. se han separado de Dios, no tienen para nada el Evangelio. 꼭 기억해야 됩니다. Deben de recordarlo sin falta. 더 중요한 거는 밖에 나가면 문제가 기다려. Algo más importante es que cuando salgan fuera, los problemas estarán esperándoles. 아주 어려움이 기다리고 있어요. Hay muchas dificultades esperándoles. 갈등생이죠. Tendrán conflictos, ¿verdad? 심하게 위기 기다리고 있어요. Y más grave, estarán esperándoles las crisis. 문제와 갈등과 위기 만났을 때 기도하는 게 아닙니다. No es que oremos cuando nos encontramos con los problemas, conflictos y crisis. Ahí es que están perdiendo ya entonces. 기도의 힘 가지고 가는 겁니다. Es ir con el poder de la oración. 렘넌트 세상 나가서 어려움 날 때 기도하자. 넣어줘요. No es que los remanentes vayan y cuando se enfrenten con problemas digan vamos a orar. Es tarde 여러분들 ya. 알겠죠? 여러분이 이 망대 힘을 가지고 나가. Los remanentes lo entienden bien, ¿verdad? Tienen que ir con este poder. Tienen que ir con las torres. 그러면 반드시 문제, 갈등, 위기 속에는 중요한 답이 Y ciertamente los conflictos, crisis y problemas hay unas 그걸 respuestas. 보고 삼응답이라고 합니다. Eso se llaman tres respuestas. 절대 놓치면 안 No 돼요. pueden perderlo en absoluto. 자, 그러면 여러분들에게는 두 번째 일이 일어나요. Y entonces pasará lo segundo aquí. 어떤 일이 나는 거 하니까요. ¿Qué es lo que pasará? 하나님의 말씀. Es la palabra de Dios. 이거는 주로 전체적인 이야기예요. Eso es la totalidad. 강단 말씀. Es el mensaje del púlpito. 나의 말이 성취가 되기 시작해요. Y mis palabras se comenzarán a cumplir. ¿Es así o no? 하나님 말씀 강단을 성취인데 내가 한 말 기도 성취 안 된다면 아무 소용 Si 없어요. las palabras y oraciones que yo hago no se cumplen, no tienen nada que ver. 이대로 있으면 나옵니다. 제발 놓치지 마세요. Si están haciendo esto tal cual aparecen respuestas, por favor háganlo. 신경 쓰지 말아가네. 신경 쓸 가치가 No es que no tienen que prestar atención en otras cosas, sino es que no la van a prestar. 많은 사람을 이해하고 도와주되 Tienen que entender y ayudar a muchas personas, pero no escuchen todo eso. 저는 어릴 때부터 교회 다녔고 모교회와 영도 말고는 5군데 부교육자였어요. Yo desde niño estuve en la iglesia materna y hasta Yondo, descontando esas iglesias, son 5 iglesias que estuve. 응답 안 되는 얘기들만 계속해요. Solamente hablaban de cosas que no les traen respuestas. 당연히 응답받아요. Obviamente no pueden recibirlas. 전도 운동 안 일어나는 얘기만 계속. Solamente hablan de cosas que no hacen levantar el movimiento del evangelismo. No pueden hacerlo. 생각 자체가 벌써 하나님하고 Y el mismo pensamiento es que ya no cuadra con Dios. 그렇다고 해서 제가 그 사람들은 부교육이면 뭐라 합니까? 말 못하죠. Por eso yo les puedo decir algo a estos pastores. No, no puedo hablarles así. 그래서 곳곳에서 증거 보이기. Por eso en cada uno de los lugares se empezaron a levantar las obras. 딴거 못하잖아요. 내 맡은 파트를 살리는 거예요. Si no son las obras, no puedo hacer nada más. Es salvar el departamento que yo estoy encargado. 갔을 때 내가 당회장이고 담임이니까 그때는 이제 전체를 살려. Y cuando comencé en Yongdo, pues ya era el pastor principal, por eso ya podía salvarlo todo, en verdad. 살림없습니다. Es indudable. 꼭 여드렸어요. Háganlo tal cual. 예를 들어 보겠습니다. Pondré ejemplos. 중직자 모세 장인 이드로가 한 말이 지금 성취되고 있어요. Lo que Jetro, el suegro de Moisés, que era un líder de la iglesia, dijo se cumplió y se sigue cumpliendo ahora. 이드로는 하나님 말씀 따라 한 거예요. Jetro solamente siguió la palabra de Dios. ¿Qué decía? 많이 했는데 Dijo muchas cosas. 1000부장, 100부장, 50부장 이드로가 한 Pero 얘기예요. levantar a esos líderes de 50, de 100, es lo que dijo Jetro. 모세 어머니가 얘기한 거 있잖아요. Y lo que la madre de Moisés le dijo también. 지금도 성취돼요. Se sigue cumpliendo ahora. 그리고 여러분이 사무엘의 말이 한 마디 땅에 떨어지지 않았다. Y ni una de las palabras de Samuel cayó en tierra. Es así. 이렇게 됩니다. Así funciona. 그러면 이렇게 될 때 Y cuando esto toma lugar así, 어떤 일이 벌어지죠? ¿qué pasa ahora entonces? 지금 Ahora. 이게 중요한 Eso es lo importante. 5가지 일이 벌어져. 5 cosas toman lugar. 보좌의 능력이 지금 나와 현장에 임하여 그걸 보고 나라 이 제수. El poder del trono celestial se establece aquí, ahora en mi campo. Eso es el reino de Dios. Es lo que Jesús dijo, no lo que yo digo. 기도 어떻게 할까요? ¿Cómo tenemos que orar? 이거 기도해라. Oren por el reino de Dios.
그래서 여러 가지 주기도 몇 개 얘기했어요. Y como dice en el Padre Nuestro, hay varias cosas. 혹시나 혼란 일으키고 싶어 다시 얘기했어요. Pensando que a lo mejor habrían confusiones, lo volvió a 너희는 repetir. 그의 나라와 의를 Buscad primeramente el reino de Dios y su justicia. Al final lo volvió a decir. 이것 달라 저것 달라 그거 필요 없어. No oren por esto, aquello, lo otro, no hace falta. 하나님이 다 아시느니라. Dios lo sabe todo. 다 알잖아요. Todo lo sabe. Tenemos que disfrutar solamente de eso. 이게 어떻게 했냐면요. 나라의 일이 ¿Y qué hizo con esto? Son las obras del reino de Dios. 지금 Ahora, 믿으셔야 돼요. deben de creerlo. 여러분은 언약 붙잡고 여기가 어딥니까? ¿Dónde estamos aquí ahora? 교회 살리고 후대 살리고 세계복음 하려고 중지자들이 모였다니까. Es el lugar que se han reunido los líderes de la iglesia para salvar la iglesia y los remanentes, ¿o no? 이 시간에 이 일이 벌어져. En este momento acontece esto. 이때 보세요. Vean eso en ese momento. 전 세계 신학자들이 믿지 않은 일이 벌어집니다. Acontece algo que los teólogos del mundo ni conocen, 주께서는 ni creen. 천사를 보내서 Dios envía a sus ángeles, 천군을 보내서 envía a sus ejércitos celestiales 영적 싸움이 y toma lugar la guerra espiritual. 개인에게는 주의 사자를 보내서 똑같지만은 말씀. Individualmente envía a sus mensajeros y es lo mismo, pero son los ángeles de Dios. 다섯 가지 일이 Ahora 벌어지는 está tomando lugar esto, 5 cosas 어떤 일이 que 벌어져? toma lugar. 여러분은 여기 앉아 있고 교회에서 예배드리고 있는데 Ustedes están sentados aquí ahora dando culto, 여러분의 현장에는 흑암이 켜발. pero en el campo de ustedes se quiebra la oscuridad. 오늘 레몬도 보고 그랬습니다. Dije esto a los remanentes hoy. 우리 집은 지옥입니다. Ah, nuestra casa es un infierno. 우리 아버지하고 저하고 말하는 지는 몇 년 됐. Hace varios años que no hablo ya con mi padre, me decía. 말이 안 통합니다. No puedo comunicar con él. 우리 어머니하고는 아버지하고는 대화하는 지 너무 Y 오래됐어요. hace ya mucho tiempo que mi padre y madre no hablan entre ellos. 교인인데 Son creyentes. 걔가 면담하면서 내가 글자 써 올려. Él venía a hacer una entrevista conmigo y había escrito esto. 네 생각 바꾸라. Le dije, cambia tus pensamientos. 그게 지옥이 아니에요. Eso no es el infierno. 아버지 너하고 상관없어. No tiene nada que ver tu padre contigo ya. 아버지 존중해야 돼. Pero tienes que respetar a tu padre. 말 안 하는 거 존중해야 돼. Aunque no te hable, respétalo. 기도하면 될 거 아니야. ¿Tienes que orar por él o no? 부부들 착각합니다. El matrimonio también malentiende algo. El esposo es mío, la esposa es mía, 그리 착각. por eso lo malentienden así. 부인은요 하나님의 딸입니다. La esposa es una hija de Dios. 내 마누라 이제는 하나님의 딸. Antes de ser mi esposa, es una hija de 나한테 Dios. 내 겁니까? Mi esposo es mío 호중이 막 뒤지고 그래. 내 y 건데. por eso buscan en sus bolsillos lo que sea pensando que es suyo, ¿verdad? No, 하나님의 아들이. es un hijo de Dios. 그래서 그 사람이 어려운 거 존중해 줘요. Y tienen que respetar, aunque tenga dificultades. ¿Cuál es el problema? 너 스스로 지옥 만들어서 네가 천국 만들어. Tú has hecho un infierno, por eso haz 부모님이 que sea un 잘못하면 cielo. 네 책임 아니야. Los problemas de tus padres no son responsabilidad tuya, 어려운 시대 살아남은 거에도 대단한 거야. pero que tus padres hayan sobrevivido en dificultades es algo grandioso ya. ¿Es así o no? 키운 거에도 대단한 Que te hayan 거야. criado a ti ya es algo grandioso, 그 실력에 con esas características tan malas que han tenido. 밥도 못 먹을 수 있는 실력인데 그 자식 키웠으니까 얼마나 Ni siquiera 대단한 거야. tienen dinero para comer y te han criado a ti. Pues son personas grandiosas con lo que han hecho hasta ahora o no. 자꾸의 삶이 교감 결박시켜야 돼. Entonces tienes que quebrantar las fuerzas de la oscuridad. 왜 우리 교회는 뭐 문제가 많아? 정말로 웃기는 사람. Hay gente que 교회가 dice, no, 문제 es que 많으니까 문제 많은 사람이 오는 거지. En la iglesia hay muchos problemas. De verdad dicen cosas que dan vergüenza. 문제 많은 Hay muchos 사람이 problemas en la iglesia. 많이 No, vienen muchas personas que tienen problemas y tienen que venir a esas 교회 personas. Eso es la iglesia. 문제 없는 사람 온다. 뭐 그럼 뭐 하는 됩니까 교회가? Que vengan personas que no tengan problemas. ¿Y qué hacemos en la iglesia entonces? 틀리게 알고. Están pensándolo 우리 incorrectamente. 교회는 그 정도로 괜찮아. Nuestra iglesia aún estará bien. 이 교회 이란다. Dicen, esa iglesia. 이건 완전히 막간 거예요. Eso ya es tan fuera 하나님의 교회를 보고 이 de onda. 교회. Pero ven esto y dicen, no, es que esta 아니, iglesia. 여러분 집을 보고 이 집. Ustedes ven sus casas y dicen, esta casa. 그 사람 그 막간 거예요. Esa persona ya no sabe lo que hacer. 그 정도 괜찮아. 이 집 구석. Diría, es que es una casa que está en ese rincón así. 그 정도로 괜찮아. 저 집 구석. Estaría bien, decía, no, es que 집 나간 aquella 거예요, casa de allá. Pues es que ya como si se quiera ir de casa entonces. 아니 신작업하기나 저는 뭐 교회. Que un creyente diga, no, es que esta iglesia. Ay, Señor. 스스로 지옥을 만드는. Ellos mismos están creando un infierno. 제발 좀 중자 그런요 마귀에 사로잡힌 소리 듣지 말고 싹 바꿔. Por favor, líderes de la iglesia, no escuchen eso que están atrapados por Satanás. Cambien todo esto por 사단이 completo. 발 앞에 무릎 꿇게 될 것이. Satanás será aplastado bajo sus pies. 그렇습니다. Es así. 꼭 여러분 겁니다. Eso es de ustedes. Tómenlo. 드디어 뭡니까? Finalmente, ¿qué es? 이 시간에 여러분의 기도로 빛이 En este momento, con la oración se resplandece la luz. Se transciende el tiempo y espacio. 여기서 뭐 합니까? ¿Qué hacen aquí? 치유하는 거예요. La sanidad. 이 서론을 꼭 기억해야 Deben de 돼요. recordar esta introducción sin falta. 더 이상 필요한 게 있습니까? ¿Nos hace falta algo más? 저는 없습니다. Yo no lo tengo. 저는 다윗의 말이 이해돼요. Entiendo lo que David decía. 내가
여호와께서 나의 복자시기 때문에 나는 부족한 게 없습니다. Como Jehová Dios es mi pastor, nada me faltará. ¿Es 아닙니까? así? 저는 ¿No? 그렇습니다. Para mí sí que es así. 바울은 이렇게 말했어요. Pablo decía esto. 나는 십자가에 죽고 Yo he muerto en 내 la cruz 안에 그리스도가 y Cristo vive dentro de mí. 당연하잖아요. Es obvio. 내가 왜 내 육신이 옛날게 살아 있어야 됩니까? ¿Yo por qué tengo que estar viviendo en cosas carnales y materiales nada 옛날에는 más? 창세기 3장 6장 11장에 있잖아요. Estaba antes en Génesis 3, 6 y 여기 11. 왜 살아 있어야 됩니까? ¿Por qué 빨리 tengo que 죽어요. vivir así? Hay que morir a eso rápidamente. 간단한 건데 사람들은 다 Es simple, pero las personas lo pierden todo. 그래 그 렘들 벌써 너 때문에 집안에 흑암결박되고 천국이 되도록 해라. Le dije a este remanente, por causa de ti, ora para que las fuerzas de la oscuridad se quiebren y sea un cielo tu casa. Estás atrapado por tus pensamientos. 나와야 돼. 해방돼. Tienes que salir de eso, tienes que ser liberado de eso. 마누라가 맞아 뭐 이때 이상하다. 이상하면 어떻습니까? No, es que mi esposa es extraña. ¿Y si lo es, qué pasa? 그렇잖아요. ¿Es así o no? 그걸 이상하다고 보면 안 No 돼요. tienen que ver que sea extraña. 캐릭터예요. Es el carácter de esa persona. 어떤 사람은 마누라가 말이야 집에 다니 밥도 안 해. 그럼 네가 해라. Hay personas que dicen, no, es que mi esposa va siempre a las conferencias y no me cocina. Cocina tú. Pues, ¿qué tiene que ser tu cocinera o qué? 네가 할 능력 없으면 밥 하는 사람 데려. Y si no puedes cocinar tú, trae a una persona que te 네 cocine. 능력 문제 그걸 부인은 집에 다닌다며. 그거 얼마나 좋은 건데. Pero tu esposa va a las conferencias, es algo bueno. 그 집에 다닌다는 이 말은 자기 나름대로 갈급한 거예요. Porque va a las conferencias, pues está 요 말을 sedienta. 못 알아들은 거예요. No lo entendía esto. 결국 이 여자 정신 Finalmente esta mujer se volvió loca. 못 가게 하니까. Porque no la dejaba ir. 지금 못 돌아와. Ahora ya no puede regresar. 완전히 이상. Está completamente extraña. 실제 인물입니다. Tiene un problema grave. 이렇게 사람들은 뭘 모르는 Así es que las personas hay algo que no conocen. 꼭 중직자 한 명이 진짜 중요합니다. Un líder de la iglesia de verdad es muy importante. Háganlo sin falta. 자 그렇다면 이런 답이 나와져요. Entonces aparece esta respuesta. 여러분이 가장 먼저 응답을 받습니다. Ustedes serán los que más rápido reciban respuestas. 이게 중직자의 축복입니다. La bendición de los líderes de la iglesia es esta, recibir primero las respuestas. 중직자를 축복하시다. Véanlo, Dios bendijo primero a los líderes de la iglesia, ¿es así o no? 순서예요. Es el 순서. orden de prioridades. 목사님을 축복하셔야 되지만 목사님 축복하기 위해서 중직자부터 Tiene que 축복. bendecir a los pastores, pero antes de eso bendice a los líderes de la iglesia. 성경의 예를 들어 볼까요? Pondremos ejemplos en la Biblia. 예수님께서 사도들이 흩어질 걸 예상을 하고 Jesús ya había previsto que los discípulos serían esparcidos, 70인 세월. por eso levantó a los 70 obreros. 또 중직자부터. También vean los líderes de la iglesia. 뭐말다 할 필요 없죠. No hace falta decirlo todo. 최고 어려움 왔을 때 Cuando vino la mayor 누가 dificultad, 제대로 언약 받았어요? ¿quién recibió respuestas correctamente? 중직자들이 Los 뭐예요? líderes de la iglesia se reunieron, Hechos 11, Antioquía. 19. Esa es la iglesia de Antioquía. 그렇죠. ¿Es así o no? 죽게 되는데 중직자들이 철하면 Estaban a punto de morir y los líderes de la iglesia se reunieron en una vigilia de oración. 난리 났습니다. Fue algo grandioso. 그날 밤에 하나님의 헤롯을 Esa noche Dios le quita la vida a Herodes. 그것뿐만 아니라 No es solo eso. 로마서 16장 25절 27절에 영세전에 감추어준 거를 지금 나타내는데 영원히 지금 나타내는데 누구에게 말합니까? Romanos 16, 25 al 27, lo que estaba oculto desde tiempos eternos, ahora ha sido revelado, pero ¿sobre quién toma lugar esto? 로마서 16장 기록된 중직자예요. Sobre los líderes de la iglesia que aparecen en Romanos. 이 순서입니다. Es el orden de prioridades. 그래서 교회는 중직자만 안 드린다. 아무 이상 없어. Que los líderes de la iglesia no se mueven por esto o lo otro. No tiene nada que ver lo demás. 목사님은 힘이 없는 게 아닙니다. No es que el pastor no tenga fuerzas. 힘이 있고 그간에 목사님은 교인들의 상황 따라서 헌신해요. No importa que tengan fuerza o no, los pastores tienen que devocionarse dependiendo de la situación de los creyentes. Y la llave de eso son los líderes de la iglesia. 안 그렇습니까? ¿No es así o qué? 중직자 흔들거리면 목사님 그거 맞춰야 돼. Si los líderes de la iglesia se mueven, el pastor tiene que cuadrar todo eso. El pastor puede ir solo por aquí, 렘넌은 좀 이따 큰단 말이에요. los remanentes irán más tarde. 그렇죠. ¿Es así o no? 그리고 중직자는 지금 현실 사람이에요. Pero los líderes de la iglesia están ahora activos realmente. 이유가 여러분 졸업도 없어. Por eso la razón de reunirnos aquí en el máster de los líderes de la iglesia es esa. 졸업하면 어떡할 No hay ni 겁니까? siquiera graduación. ¿Qué van a hacer cuando se gradúen? 중직자 대학원은 졸업 없는 학교예요. El máster de los líderes de la iglesia es un máster que no tiene graduación. 영원히 응답받고 목사 살리고 교회 Tienen que 살리고 recibir respuestas eternas para salvar la iglesia, los pastores y las siguientes generaciones. 그러니까 록펠러 어머니가 교회를 잘 알지
록펠버 1세부 그렇게 가르친 Por 거예요. eso la primera generación de Rockefeller, la madre de Rockefeller, le dijo 교회 esto. 가서 입 벌리지 Ve a 마. la iglesia y no abras tu boca. 그 말은 말이 많아. ¿Qué quiere decir? Hay demasiadas 록펠러 어머니 가르친 겁니다. 교회 입 cosas que 벌리지 hablan en 마. la iglesia. Y la madre de Rockefeller lo sabía, por eso le dijo, no 너 hables. 일하려고 하지 마. No quieras trabajar en la iglesia. 너는 사업가니까 돈 많이 벌어 헌금 많이 Tú, 해. como eres empresario, ganas mucho dinero y ofrenda mucho. Ese es un líder de la iglesia. 직업이 사업가니까. Tu oficio es ser empresario. 그렇죠. ¿Es así o no? 제일로 헌금 많이 하는 사람으로 기도해. Ora para ser la persona que más ofrende. 예배 그냥 드리지. No des culto sin más. 예배 1시간 전에 기도해. Ve una hora antes del culto y ora ahí. 그러면 이게 뭐 붙잡힐 Y 거야. tomarás algo ahí. 그가 일주일 동안 누려. Con eso durante una semana disfrútalo. 그렇습니다. Es así. 어마어마한 잔잔한 글자 노트가 될 만한 사업처들이요. 록펠러에는 기록되어 있습니다. Hay grandes escritos así de los negocios que hizo Rockefeller y cómo hacía esto. 대학 24개 세우고 Levantó 24 universidades 교회 2,000개 지었어요. y construyó 2.000 iglesias. 그 복음 없으니까 지금 다 무너지는데 일단 그때 그래. Como no tenían el evangelio se han derrumbado, pero es lo que hizo en aquel tiempo él. 이렇게 될 때 여러분은 현장의 전달을 응답을 Y 가지고 cuando esto funciona, podremos ver cómo se levanta esto para transmitirlo en el campo. Primero deben de recibir ustedes respuestas, 당연히 obviamente. 현장에 전달하는 겁니다. Se transmitirá también al campo esto. 여기도 몇 명만 예를 들어 Aquí pondremos varios ejemplos nada más. 요셉이 중직자가 되는 거예요. José llegó a ser un líder de la iglesia. 이때 전달하는 거예요. Ahí lo transmitió. 그랬더니 왕이 놀래가지고 했말. Y el mismo rey, sorprendido, le dice esto. 여러분이 전달한 메시지가 불신자가 놀래가지고 이야. Con el mensaje que ustedes transmiten, un no creyente se sorprende diciendo, wow, es así, no tiene 내가 más remedio. 응답받은 말씀이니까. Porque es la respuesta de la palabra que yo he recibido. 다니엘 6장 20절 21절. Daniel 6, 20, 22. 뭐라고 말했어? ¿Qué les dijo? 여러분은 현장은 불신자 상대면 여러분 현장 선교사입니다. El campo donde están ustedes hay no creyentes. Ustedes son misioneros en el campo. 강단 목사가 아니고 No son misioneros en el púlpito, son misioneros en el campo. 중직자는 강단 현장 선교사예요. Los líderes de la iglesia son como misioneros en el campo. 불신자. El no creyente le dijo. 불신자 왕이 El rey que 했말이요. era no creyente le dijo esto. 항상 너와 함께 하시는 하나님이 너를 지키실 것이다. El Dios que tú siempre sirves te va a Musulmán, proteger. mareo. Es un no creyente quien dijo Y eso. no debe. Deben de ser hasta ese punto. 우리 장로님들, 중직자님들, 안수님들, 권사님들을 보고 불신자가 나도 교회 가야 되겠다. Que un no creyente les vea a ustedes, ancianos, diaconisas, seniors, diáconos, y diga, yo también tengo que ir a la iglesia. 나도 저 사람 나가는 교회 가야 돼. Yo tengo que ir también a la iglesia que esta persona va. 그렇게 돼야 돼. Así deben de ser. 나도 예수님 믿어야 돼. Yo también tengo que creer en Jesús. 그러면 성공입니다. Así tendrán éxito entonces. 로마서는 아니다. 여러분이 현장에 살리기 위해서 보호자, 동역자, Para salvar el campo, ustedes son los protectores, colaboradores y hospedadores. 한 개 더 있습니다. Hay una cosa más. 후대에게 전달해야 돼. Hay que transmitir esto a las siguientes generaciones. 여러분 말고 어떻게 참복음을 후대에게 전하겠어요? Si no son ustedes, 누가 ¿quién 전하겠어요? y cómo van a transmitir el evangelio correctamente a las siguientes generaciones? 윤석열 대통령이 전합니까? ¿Lo va a hacer el presidente Yoon de Corea? 어쩌네요. No lo puede hacer. 아니 미국 대통령이 전합니까? ¿O lo va a hacer el presidente de Estados Unidos? No puede. 정확한 복음으로 여러분이 전합니다. Ustedes son los que predicarán el evangelio correcto. 이게 시대를 바꾸고 Eso es lo que cambia la época. 보세요. Véanlo. 요게 배십니다. Es Jocabed. 이게 후대에게 전달해. Eso es lo que se transmitió a la 이걸로 siguiente 끝입니다. generación. Con eso se acaba todo. 절대 안 하세요. No desaparece en absoluto. 80년 후에 나. Después de 80 años apareció. 80대 때 뭐세요? A los 80 años, Moisés ve a hacer el sacrificio de sangre. 그게 어머니에게 들은 Eso es lo que escuchó de su madre. Lo entendió inmediatamente. 알겠는데 저는 못 가. Lo entiendo, pero yo no puedo ir. 알아들었어요. Lo entendió. 피제사가 뭡니까 한 게 아니고 알겠는데 No dijo qué es el 저는 못 sacrificio de sangre. Lo entendió, pero dijo, yo no puedo ir allí. 가.
저는 지금 지명수배 받고 있지 않습니까? Yo estoy perseguido a 또 muerte. 내가 나이가 몇 ¿Y qué 살? edad tengo ahora? 그리고 내가 말도 잘 Y 못해. tampoco puedo hablar bien. 그리고 백성들 내 말 안 Y 돼. el pueblo no me escucha. 모세가 한 말은 거짓말 Es lo que 아니거든. Moisés dijo y no era mentira. 그때 하나님이 책망인 게 Pero 아니야. Dios no le reprocha nada ahí. 내가 누굽니까 하나님? ¿Quién soy yo, Dios? 이랬어요. Es lo que le dijo. 책망인 게 아닙니다. No se quejó. 대답이 나는 여호와. Ahí le responde, yo soy Jehová. 여호와께서 보냈다고 해. Dile que Jehová Dios te ha enviado. 바로에게 말해. Dile a Faraón, 백성에게 말해. dile al pueblo 여호와가 보냈다고 que 해. Jehová Dios te ha enviado. 능한 손으로 너와 함께 하겠다. Y estaré con mi diestra de poder junto contigo. 어떤 일이 벌어졌어? ¿Qué aconteció? 뭐 알지 않습니까? Lo saben ya bien. 이만큼 중요한. Hasta ese punto es importante. 그러니까 구약의 한 명 더 예를 들어 보면요. Por eso, poniendo otro ejemplo más en el Antiguo Testamento, 이거 하나 전달했는데. transmitió esta única cosa. 너는 나시린이요. Tú eres un nazareo. 자식들 보고 뭐 심심한 농담이라도 경상도 사람 좀 이상해요. 망할 놈이라. 망하면 어떡합니까? Las personas de aquí, de Kionsan-do, es que Ay, insultan a sus por hijos andar. diciendo, es que tú vas a fracasar. ¿Y qué hacen si va a hacer eso después? ¿Les gusta? 조금 심한 게 maldecir. 마산이 좀 심해요. Pusan y Masan son graves en esto. 서울은 그러잖아. En Seúl no son tan 자식을 graves así la 뒤집어 cosa. 그러면 뒤지면 어떡합니까? No, pues es que tú vas a ir de por aquí por allá de cualquier manera. ¿Qué pasará si hacen eso? 농담이지만 그러면 안 돼요. Es una broma como les hablan, pero no pueden dejar de hacer, no pueden hacer eso más. Tienen que dejar de hacerlo. Le dio el pacto del nazareo. 예수님께서 하신 말씀이요. Es lo que Jesús mismo dijo. 이 자녀를 위해 울어라. Llora por tus hijos. 날 위해 울지 마라. No lloren por mí. 왜냐? 앞으로 굉장한 일. ¿Por qué? Porque habrán grandes cosas en adelante. 베드로 보고 욕 안 했어요. 와서 말했어요. No le dijo a Pedro nada ni le reprochó, sino vino y le dijo, 어린 양 먹이. apacienta mis ovejas. 사랑하는 양 물었어. ¿Me amas? Le preguntó. 나중에는 베드로가 너무 힘드니까 솔직히 얘기했잖아. Y luego, como Pedro tenía tantas dificultades, le dijo esto honestamente ya. 제가 주님을 사랑하는 줄 아시지 않습니까? Señor, tú sabes que te amo. 그렇죠. Es verdad. 모른다. 그건 거짓말이야. Que no lo sé, sería mentira. 그렇죠. 나 Es 예수 verdad. 몰라. No, yo no conozco a Jesús, sería mentira. 주는 그리스도시요 살아계신 아들이 그건 진짜예요. Tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente, eso es verdad. 그때 내 어린 En ese momento le dijo, apacienta mis ovejas. 하나님이 바울과 함께한 중직자를 왜 썼느냐는 겁니다. ¿Por qué Dios utilizó juntamente a estos líderes de la iglesia que estaban con Pablo? 회당으로 들어갔어요. Porque entraron en las sinagogas. 다른 거 설명인 게 No 아니라 explicaron algo más. 교회 오라 이 No 말. dijeron, ven a la iglesia. 왜 그리스도가 필요? ¿Por qué Cristo es necesario? 스님에게도 당당히 저는 이야기합니다. 왜 그리스도? Incluso a un monje budista le puedo decir esto. ¿Por qué Cristo es necesario? 오늘 설교도 Hoy lo dije en el sermón también, ¿verdad? 스님과 직접 내가 통화했어요. ¿Cómo? 자기가 전화 왔으니까. Porque el monje me llamó por teléfono y le 당신의 dije, 영적 문제 해결 안 돼. tú no puedes solucionar tus problemas espirituales. 이 사람이 충격 먹었어요. Fue impactado él. 얼마나 영적 문제 사람이 많으냐. 멀쩡한 머리 깎고 들어가 앉아 있는데 그게 영적 문제예요. A ver, que tú estés afectando tu Ya, cabeza, no entrando sé yo. ahí, eso ya es un problema espiritual. Tus desastres no desaparecen por eso. 수행 안 없어진다니까. Aunque hagas buenas obras y esto no funciona. 수행하는 만큼 Contra más pasa el tiempo, más obras haces, más problemas vienen. 그것을 왜 합니까? ¿Por qué lo haces? 그리스도가 필요합니다. Hace falta a Cristo. 그리스도라는 단어 설명해주고 그리스도 누구겠습니까? Le expliqué quién es Cristo. ¿Quién será 석가 Cristo? 그리스도면 석가 믿으면 돼. Si Buda fuera Cristo, tendríamos que creer en Buda. 그거 설명입니다. 10절 Es lo que está explicando esto aquí, Hechos 17.1. 그리고 후대들에게 안식일 Y a la siguiente generación, el día de reposo, 제대로 Hechos 18.4. 예배가 뭔지 기도가 ¿Qué es el 뭔지 culto? ¿Qué es la oración? Hay que enseñarlo correctamente, de verdad. 응답이 뭔지 알려줘요. Hay que enseñarles qué son las respuestas, 기다림이 뭔지 알려줘요. qué es lo que es esperar, 도전이 뭔지 qué es el 알려줘요. desafío. 그 시간표가 이겁니다. Ese horario es esto, Hechos 19.8. 하나님 나라에 대해서 담대 예수님이 갈 수 Estuvo 있는 그대로인 거예요. con denuedo hablando de las obras del reino de Dios, que hay que 하나님 esperar 나라 이루어지도록. a que el reino de Dios sea Dios establecido. 기다리는 겁니다. Como José hay que esperarlo, hay que 언제 disfrutar. 도전합니까? 나라가 보이면 Y cuando nos desafiamos, cuando veamos las obras del reino de Dios, 꼭 하셔야 돼요. deben de hacerlo sin falta. 마지막으로 Por último, 중직자 여러분들이 아예 시간 내서 해야 되겠다 하지 말고 스케줄을 만드세요. ustedes como líderes de la iglesia no traten de hacer un tiempo aparte, sino hagan 네, un 한 horario. 명이라도 내 교회에서 금토일 시대 여는 심부름을 하겠다. Aunque sea
una persona, aunque sea yo el único, voy a hacer ese trabajo, ese ministerio, para levantar el fin de semana de 3 días dentro de mi horario. 처음에 Póngalo. 뭐 없는 것 같아도 진짜 응답은 원래 그렇게 해서 오는 거예요. Parece que no haya nada especial, pero las respuestas de verdad vienen con esto. 될 수 있으면 금요일 날에는 2가지 힐링하고 교회 축제만 En la medida de lo posible, el viernes hagan 2 cosas. Primero sanidad y hagan un buen festival. 참 뭐하는지 모르겠어. 내가 오늘 부산에 그 보고 좀 머리에서 야 뭐하냐 해서 금요일로 지금 No sé qué hacen. Yo en Pusan les dije hoy, ¿qué hacen los viernes aquí? 각 주일학교 각 파들 다 불러 축제 시키고 Llamen a todos los departamentos de remanentes y hagan festivales. 팀들 부산에 뭐 많습니까? 그 사람들 사회하고 찬양하고 발표하고 También hay extranjeros que ellos presidan, que hagan la alabanza, que hagan diferentes cosas. O lo pueden hacer por regiones. 교회가 작은 데는 파트별로 하고 Y si son iglesias pequeñas, háganlo por departamentos y ya está. 이래 축제하고 발표하고 Hacer un festival, hacer 이래 축제로 만들어야 돼. diferentes presentaciones. Y hay que hacer un festival ahí para poder hacer esto. 그리고 메시지는 뭐냐? ¿Y el mensaje qué? Tiene que ser centrado en la sanidad. 그 토요일은 ¿Y 뭡니까? qué es el sábado? 이제는 전 렘넌트와 함께 이제 핵심에 참여해서 응답. Junto con todos los remanentes estamos participando en el culto núcleo para recibir respuestas. 짐 로저스는 나는 37세 은퇴하겠다. 그래서 Jim Rogers dijo, me jubilaré a los 37 años. ¿Por qué? 그 뒤에 중요한 주의를 해야 돼. Porque después de eso tengo que hacer algo muy importante. 말리는 사람이야. 진짜 37세 De verdad, 은퇴했어. se jubiló a los 37 años. 세계 움직이고 다니죠. Y él mueve el mundo ahora con cosas que hace. 북한 투자하겠다. Dijo, voy a invertir en Corea del Norte. 어차피 투자는 해야 되겠죠. Pues alguien tiene que invertir ahí, ¿verdad? Lo vio por adelantado. 이래가지고 북한에서 탈북한 여자아이를 그 빚으로 불렀다. Utilizó a una joven que había 똑똑한 사람이요. salido de Corea del Norte y la utilizó como su secretaria. Es inteligente. 그 마누라 불쌍하지. 37세 은퇴하려고 얼마나 노력했겠어. La esposa de lástima, ¿verdad? Porque se jubiló a los 37 años, era muy pronto. 마누라 도망가. La esposa se fue, 치마 손해지. pues ella tuvo pérdidas. 그래서 금토일 시대. Por eso abran la época del fin de semana de 3 기도, días. 지금도 기도하세요. Desde ahora oren también por esto. 하나님이 원하시는 걸 해야지. Hay que hacer lo que Dios desea. 세 가지. Los 3 atrios. 하세요. Háganlo. 그 앞으로 우리 2, 3주 센터 지으면 훈련을 다르게 할 겁니다. Cuando terminemos de construir el centro de las 2-3 naciones, haremos el entrenamiento de manera diferente. 완전히 5천 종족 들어갈 사람. Las personas que entren completamente en las 5.000 tribus. 못 들어가면 5천 종 사람을 Y si no podemos entrar, llamaremos a las personas de las 5.000 tribus aquí. 아니면 TCK를 보낼 수 있는 O personas que puedan enviar a los TCK, los niños de la tercera cultura. Es el entrenamiento que vamos a hacer. 본격적으로는 세계 복음할 겁니다. Vamos a hacer la evangelización del mundo ya concentradamente. 렘넌트 통해서는 5천 종족을 잡도록 A 만들. través de los remanentes haremos que se puedan llegar a las 5.000 tribus 잡도록 만들어야 돼요. y a través de los líderes de la iglesia entraremos en las 2-3 naciones. 꼭 그렇게 해야 됩니다. Debemos de hacerlo así sin falta. 스케줄로 딱. Hagan un horario. 그래서 여러분 한 사람 때문에 또 다시 이 응답적으로 돌아. Por eso, por causa de una sola persona pueden volver a entrar dentro de esto otra vez. 여러분 살면 또 다시 이 응답적으로. Y a través de ustedes volver a entrar dentro de esto otra vez. 자 그러다 보면 키는 찬스가 뭔고 하니까 중위자들이 제일 전도에 좋은 찬스가 병든 자를 만나게 돼. Entonces, de esta manera, ¿cuál es la oportunidad? 그렇죠. Se encontrarán con personas 그보다 enfermas. 좋은 찬스가. No hay una oportunidad mejor. 그러고 우울증 걸린 사람들 이런 사람 많아요. O hay personas que tienen depresión, ¿verdad? Hay muchas personas así. 말 안 하고 있다가 여러분이 약간만 이렇게 조금만 그 문을 열면요 옵니다. No lo dicen, pero si abren un poco las puertas, van a venir aquí. 아, 내가 이 교회 중위자에게는 내 어려움을 좀 얘기해도 되겠구나. Ah, yo puedo hablarle de mis problemas y dificultades a este líder de la iglesia. A eso llegarán a pensar. 그 하나야 어마어마한 문. Esa sola cosa es una gran, gran puerta que abre todo. 말을 마치겠습니다. Concluiré. 저는 환자 만나면 분명히 얘기해요. Yo cuando me encuentro con enfermos les digo esto ciertamente. 의사 소견서 존중해야 돼. Tienes que escuchar lo que el doctor te dice. 이거부터 알아야 돼. Hay que saber esto primeramente, ¿o no? 그리고 우리 부산에는 장로님와 계신데 치유사역 앞을 할 때요. 이 세팅부터 가르쳐야 El 돼. anciano está aquí. Cuando vengan las personas en adelante, hay que tener en cuenta esto. La opinión médica. 아직부터 여러분 이해가 안 되는 모양인데 이 음식은 좋다.
그런 게 없어요. Parece que no lo entienden aún, ¿verdad? La gente dice, no, es que esta comida es buena. Eso no es así. 내 몸에 맞아야 돼. Tiene que cuadrar con mi cuerpo, con mi 내 metabolismo. 몸 상태 뭡니까? Entonces, ¿cuál es mi estado físico y mi metabolismo? 요즘 과학적으로 이거부터 체크해야 됩니다. Científicamente se puede comprobar, hay que confirmar eso primero, para ayudar a sanar a esa persona. 야, 이 사람은 지금 말이죠. 예를 들어서 뭐 전립선에 문제가 있는데, 아니 좋은 음식 말이지만 뭐 이런 뭐 해산물 바닷물 먹으니까 바로 죽어 그냥. Entonces, por ejemplo, si tiene problemas de la vejiga, si le damos, por ejemplo, marisco, pues tiene más problemas, la vamos a matar a esa persona. 단백질이 좋은데 너무 많이 먹어버리면 췌장에 문제 오잖아요. Por ejemplo, si toman muchas proteínas, tienen problemas del páncreas también. 그래가지고 말이지 비타민 C 좋다고 말이지. Y dicen que la vitamina C es buena. 이런 공개하기 있습니다만 정은 좀 먹어서 하루에 24개씩 먹고 말이야. El pastor Chongonchu toma 24 al día. No pueden hacer eso así. 의사에 존중해야 돼. Hay que respetar lo que los doctores dicen 딱 보고 정확하게. y ver los análisis de nuestro cuerpo y ser acorde a eso. 저는 당화 혈색소 6.3. 좀 뭐랍니까? 조금 관리를 해야 되겠죠. Entonces, yo tengo ahora que tener cuidado 중성지방 지난번에는 130. porque me dieron un poco de colesterol. Entonces, 이번에 220. la otra vez tenía un poco de grasas. 혈압 La tensión arterial, 127에 73. 127 y 73. 다 나오잖아요. Aparece todo. 그런 것도 우리가 이래야지. Pues tenemos que tener 환자 cuidado. 왔을 때 여러분 만났을 때 교회 데리고 와서 아 나는 이 교회 가면 살겠구나 이래야 돼야 교회가 된다. Entonces, la iglesia tiene que ser un lugar que cuando venga un enfermo pueda decir, ah, yo puedo vivir de verdad aquí. Así funcionará la cosa. 크기 따라서 이제 뭐 Y dependiendo de eso, ¿qué será? 음식. La alimentación. 환자 만났을 때는 좀 미안하지만은 수프에 있는 음식은 먹으면 안 돼요. Entonces, perdón por decir 전부 가고 싶으면 수프 어떻게 해야 esto, 됩니까? no coman comidas de los 안 사 supermercados. 먹으면 수프도 그저 선진국처럼 바뀌어요. Entonces, cambiará nuestra 그래 돼. comida por como está haciendo las grandes potencias mundiales. 선진국에는 이미 수프들이요 그런 가공된 거 아닌 거 많이 Entonces, ya en los supermercados, en naciones desarrolladas, ya tienen comidas que no son tan procesadas y mejores para la salud últimamente. 그 사람에게 딱 알맞는 운동. Entonces, el deporte, el ejercicio que sea acorde a esa persona. 운동 너무 많이 나. Hacer mucho ejercicio no es bueno. 근육이 오래 사는 놈. Tener muchos músculos así. No hay nadie que viva tantos años. 적당한 운동. Hacer ejercicio en la medida de lo necesario. Eso es algo 기본을 básico. 안 지키시면 안 되죠. No podemos dejar de respetar los básicos. 네 번째 게 이제 중요합니다. Y lo cuarto es importante. 기도. Es la oración. 그 기도에 맞는 호흡. Y es una respiración acorde a esa oración. 다섯 개면요 완벽하게 치료. Estas 5 cosas podemos dar la sanidad de manera perfecta. 이걸 개인화시키는 거. Eso es lo que hay que personalizar. 목사님들은 꼭 참고하세요. Pastores, ténganlo en cuenta esto. 이건 누구나 할 수 있는. Esto lo puede hacer cualquier persona. 알고 보면 이게 가장 정확하고. Pero es lo más concreto. 아무리 여러분이 이 노력해도 의사가 전혀 아니라는데 반대되는 걸 먹고 Por más que se esfuercen y Pero, no hacen 안 caso a los 되는 doctores, comen lo opuesto a lo que les beneficia al cuerpo, pues no va a funcionar. 요 다섯 개 지키면 역사를 나. Si respetan estas 5 cosas, se levantarán obras. 그래서 될 수 있으면 이제 중위자들은 평소 때 편안하게 될 수 있으면 기도가 될 만큼 길게 오고 Por eso, en la medida de lo posible, respiren lenta y profundamente hasta que puedan ser capaces de orar. 그러면 어떻게 길게 한단 말입니까? Entonces, ¿cómo quiere decir que lo hagamos 좀 largamente? 도와드리려고요. Lo digo para que les ayude en la 이들이 있으세요. oración. Entonces, inhalen y exhalen lentamente. 그 말 빨리 이해하려면 할딱거리면 어떻게 되죠? Entonces, para entender rápidamente esto, si están jadeando, ¿qué le pasará? Morirán. 반대거 하라. Hagan lo opuesto, lentamente. 그럼 한 5초 Entonces 걸리 les costará unos 5 segundos más o menos. 천천히 내쉬면 한 5초 걸리. Tienen que exhalar por 5 segundos y cuesta unos 5 그리고 segundos. 이제 독소를 내보내야 되기 때문에 한 7초쯤 Y como tienen que saltar muchas toxinas, pues es mejor que exhalen un poquito más, como 7 segundos. 그냥 Lentamente. 7초 맞추면 힘드니까 코로 천천히 들이쓰고 입으로 천천히 내쉬면 딱 맞아요. Entonces, es
difícil a veces contar 5 o 7 segundos. Tomen lentamente por la nariz y exhalen por la boca. Es así, es más o menos. Ahora yo lo estoy haciendo incluso. Tienen que estar orando. 기도를 하는 거예요. Entonces, lentamente tienen que hacer este contenido. 그러면 1분에 몇 분 호흡하죠? ¿Y cuántas veces respirarán por minuto? 6번 하고. Unas 6 veces por minuto. 그러면 모든 건강 회복됩니다. Y así restaurarán toda la salud. 6번 1분에 6번 본인 자신이 모르게 동물이 6번 호흡하는 동물이 있어요. Hay un animal que sin saberlo respira 6 veces por minuto. 그게 이제 거북이. Es la tortuga. 거북 수명 Y 500년이에요. los años que vive la tortuga son 500 años en actualidad. Es así. 저는 좀 빨리 하려고 왜냐하면 너무 500년 내 혼자 살면. Yo quiero respirar más rápido porque no quiero vivir solo yo 500 años. 선생님도 그 김진규도 없고 근데 내 혼자 살고. Si el pastor Kim Ching-yu y todos los demás ya se han ido, estoy aquí solo, ¿qué voy a hacer? 개는 1분에 집에 키우는 개는 60번 합니다. Los perros, los que crían en casa, pues respira 60 veces por 밖에 minuto. 키우는 개는 120번 합니다. Y los perros que están fuera son 120 veces por minuto. 근데 운동하는데도 빨리 죽습니다. Y aunque hagan ejercicio, mueren rápido. 집안에 키우는 개는 한 10년 넘어 한 20년. Los perros que crían en casa, pues tienen como 10, 20 años de vida mayormente. 그만큼 중요합니다. ¿Cómo de importante es esto? 해녀들 오래 삽니다. 호흡. Pues los buceadores marinos respiran mucho, respiran lento y profundamente, por eso viven más años. 어차피 숨을 쉬어야 되니까. Entonces tenemos que respirar sea como sea, ¿o no? 기도가 될 만큼 Háganlo hasta que puedan ser capaces de orar, eso es lo que quiere decir. 조용히 Silenciosamente y lentamente, durante todo el día. 그러면 됩니다. Y así será la cosa. 그러면 이제 근원을 건강하게. Entonces tienen que hacer que tengan salud fundamental. 그래서 물론 암 걸려 싸우는 면역력도 생기지만 근원적으로 이렇게 Y pues los que tengan cáncer también, pero lo que tienen que hacer es 산소만 마시는 게 아니라 tener un mejor sistema inmune, tener más oxigenación. 많은 힘들이 하나님 만드는 에너지들이 있어요. Hay mucha energía que Dios ha creado, tenemos que respirarla. 꼭 좀 기억하시고. Recuérdenlo sí o sí. 오래 사는 게 목적이 아니고 좀 건강하게. El objetivo no es solamente vivir muchos años, sino es vivir con salud. 너무 아파가 넘는데 피해주고 하는 그렇게 은혜 되는 일은 아니거든요. Porque estar siempre enfermos y traer pérdidas a otros, eso no es algo que recibamos gracia. 아픈 것도 어쩌다 아파야지. 밤낮도 이름도 없이 빛도 없이 아프면 그럼 별로 좋은 Pues 거야. nos puede doler algo de vez en cuando, pero no siempre y de cualquier manera. Eso no es tampoco algo bueno. 전국 세계에 있는 우리 중위자분들 여러분이 응답받아야 교회는 삽니다. Líderes de la iglesia del país y del mundo entero, ustedes deben de recibir respuestas para que la iglesia se salve. Ese es el deseo de Dios. 기도하겠습니다. Oremos. 하나님께 감사드립니다. Dios, te damos las gracias. 시대 살릴 중기자들을 세우심을 Gracias por haber levantado a los líderes de la iglesia que salvarán la época. 오늘은 저희들이 마산 지역에 모여 Hoy estamos reunidos en la región de Masán. 전국 세계에 똑같은 은혜가 임하게 En 하옵소서. todo el país y el mundo entero se reciba la misma gracia. 오늘부터 시작하게 Que puedan comenzar desde el día de hoy. 우리의 삶 속에서 하나님의 능력을 보게 해 Que podamos dentro de nuestras vidas ver el poder de Dios. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Oramos en el nombre de Jesucristo. Amén.